Bueno, en este caso queremos mostrarle la licuadora perpetua, ideal para realizar tus tragos, batidos, licuados. Tiene una capacidad de 2 litros, jarra inoxidable, ¿sí? Con 2 velocidades y un pulsador, ¿sí? En este caso vamos a preparar un juguito rapidito para que vean la potencia que tiene. Tengo hielo, podemos hacer frapeado y demás. En este caso vamos a hacer un juguito verde. Tengo limón, manzana, jengibre, un poquito de arándanos y listo. Primer paso con el pulsador. Vamos a llevar un poquito de agua. ¿Sí?